este señor boricua sobre lo dañino que somos los cubanos que podemos votar. ¿Está listo para escuchar esto? Mire aquí. Apparently, I ended up in Cuban TikTok and in a podcast on YouTube. Once again, these people are obsessed with me. You're gonna like this clout for the haters, because it's gonna be in Spanish with English subtitles. Something a little different. Let's get it. Clout for the haters. Bam, bam. En esta edición de Clout for the Haters le tengo a Alex otra ola. Ya tú sabes, otro chupamatre más que se cree que los republicanos cayeron del cielo. Y él dedica su canal a hablar sobre lo fantástico que son los republicanos y cómo los demócratas son enviados por el diablo y nos van a llevar al comunismo y nos vamos a transformar en Cuba nuevamente. Más de lo mismo. Pero el hombre se dedicó a tirarme un videito sobre mí y sobre faltándole el respeto a los cubanos y todo eso. Vamos a ver qué tiene que decir. Está subtitulado, Sandy, ponlo para que se vea. Dile a Sandy que no le ponga subtítulo un carajo. Ustedes no quieren ser americanos. Se supone que si tú estás hablando tan bonito de ellos, pues entonces el programa completo lo debes de hacer en inglés. Y así los supremacistas blancos van a estar más contentitos contigo. Pues que tus followers no saben inglés. It's because you guys want to be closer to the proximity of whiteness and support white supremacist views. Para ahí. You fucking... Dice que nosotros votamos republicanos porque nos creemos blancos. Pero chicos, eso lo sabe todo el mundo, que ustedes se creen blancos. ¿Y cuántos cubanos no están de acuerdo conmigo que postearon la última vez que hice el video diciendo que era verdad? Si vas a hablar a la calzón quitado, admite las verdades. Eso lo sabe todo el mundo y vas a ver en los comentarios que van a estar de acuerdo. Y creemos y apoyamos a los supremacistas blancos. Y que DeSantis es un supremacista blanco. Chico, y como decía Blanco Pi, ¿qué es lo que estamos hablando? Si eso todo el mundo lo sabe, si tú apoyas a Trump a estas alturas, tú estás apoyando supremacía blanca porque el tipo es endosado por el Ku Klux Klan. Y ustedes también adoran a DeSantis. Y DeSantis tiene panas que son de la supremacía blanca también. Eso todo el mundo lo sabe, coño. El comisionado de él tuvo que renunciar porque apareció en una batita. Hombre, no con esa mierda de otro, mano. Señores. Señores, este hombre lo que tiene es una alcapurria en la cabeza. Me cago en nada, ya sabía yo porque yo soy tan inteligente, coño. El tamaño del cerebro de este señor es comparado al cerebro de un coquí, que es una rana diminuta así que hay en Puerto Rico. Oye, estos pitiyanquis sí que son bravos. Parece mentira, hablando mierda de mi coquí. Esa ranita de la cual tú estás hablando mierda, sabes que es más inteligente de lo que tú piensas. Ni siquiera se deja comer de las arañas y brinca de árbol en árbol para protegerse. Y es el símbolo de nuestra nación. En las palabras de Aníbal Acevedo Vila. Tú me quieres faltar el respeto una vez más. Y no te lo voy a permitir a nombre del pueblo de Puerto Rico. Vamos a seguir viendo a este hombre insultando a la comunidad cubana solamente por el derecho al voto que tenemos y que lo utilizamos como nos dé la reverenda fucking gana. ¿Ok? Como decía Residente, ay mi hijo, deja el show. Nadie te está insultando, se te está diciendo la verdad en la cara y si no te gusta, pues mira, sigue viviendo en esa realidad que no es real. Pero las personas inteligentes saben lo que está pasando en tu comunidad. Mira, cubanos trompistas, es verdad, ese es su voto, úsenlo como les dé la real gana. A mí honestamente me importa poco porque tú sabes que los que van a terminar trasquilados son ustedes. Porque ustedes son los que quieren votar por el partido que los quiere deportar. A los boricuas no nos preocupa, ¿tú sabes por qué? Porque nosotros todos somos ciudadanos americanos y no perdemos ni ganamos nada. Como decimos en la isla, en Carolina, el que te jodes eres tú. Sigan jugando este jueguito. ¿Ustedes se creen que van a terminar bien? Sigan votando por la gente que no representan sus intereses. Dale para adelante. Que tenga buen día.